Hello, Dimapur family member, kenika ase? I hope apni khan bhal ase. Aru ekta brother yate ahi kena ase, GM Motor Car te. To tai bi moi la subscriber ase, tai gari sai kena aise lobole. To kenika ki hobo apni khan ke dikhabo, skip nokorina sai dibi. To aji la video to bishi choto, in short koi dibo apni khan ke. Apni khan enika subscriber khan aise koile to ki ki gari khan hoile bi moi la subscriber ase koile to olop to komti pai jabo price. To brother ekjon para gari kinise, kiman para kinise, ki na details apni khan ke log pabo aru share kori dibo. Chalo, let's go. GM Motor te aru ekbar ami khan ahi kena ase gari collection te, aru moi la brother ekjon gari lobole aise. To kina ki hobo apni khan ke dikhabo, skip nokorina sai dibi. GM Motor la customer aru ekta notun ase na. To khushi paise wala? Ekdom khushi paise na? New car. Congratulations. Notun gari karne aru tai video sai kena aru etia gari loi kena jai ase. To brother para. To tai bi Dimapur para ahala ase aji to GM Motor Car te. To apni khan sai thakibi kina ki ase details. Apni to yate ahi kena ekdom bhal paise na? To brother bi ekta moi la subscriber ase, tai etu gari kini kena aise. To aji to etu video to apni la dali bole ase moi bi yate. Kina hoi na? Hoi. Ajikali to gari to kisim kisim ahe. Hoi. Hoile bi bola la gari na. Hoi. Aru to gate etu khan to. Hoi. Hodai to bhal ase to. Hodai to bhal ase. Hoi. Etu to kunba to ajikali standard la gari joi thaki na. Hosa ase. Hoile bi etu khan to kam nai. Plastic nishina jabo. Hosa ase. Ki koise kobo? Ami bi. Hosa ase. Oh, duita tinta chulai ase na. Hosa. Hoile bi alop kiba lagise hoile bi na. Etu bi ekta first owner pai jaise apni. Aru gari bi ektu accident la bi nohoi na. Bishi khushi paise la apni. Oh, etu para ami etu bisari thakise. Etu bisari thakise na. Hoi, hoi, hoi. Etu para ami aji tu di sai na. Etu para ahise to. To bishi thanks idea karne. Aru apni logote log paise aru. To chalo, moi la subscriber ekjon aise, tai discount bi pai jaise, sosta para gari pai ase. Manu khan bishi koi ase, high price ase, high price ase. Hoile bi high price to nohoi, apni nijor ahi kena saise to na. To manu khan to koa to bishi high price ase koi thakise. Etu to high price ase, condition to A1 ase to gari to. To brother etia gari loi kena jabole ase, to apni khan ke dikhabo.